Azul fell-awen, azul fell-akent. Tannumi-nwen, tannumi-nneɣ. Tasgilt 101 tamsirt, i kenwi d kennemti, i teqbaylit, s teqbaylit. Abrid-agi, amecwar-agi-nneɣ yewwi-aɣ ɣer temsirt nniḍen. Tamsirt n ubrid-agi d ugur n i di teqbaylit. I-agi yesɛa aṭas n talɣiwin, aṭas n tektiwin i yettawi deg-s, aṭas n twuriwin. Yal tikkelt, yal tawuri, yal talɣa, amek i yettwaru. Yella wanda yettwaru i yiman-is, yella wanda yettwaru ad yenṭeḍ, yella wanda ilaq ad yesɛu tizeddit. Wakken ad yessefhem neɣ ad yessegzi tamsirt, wakken ad yessegzi tikti. Ma neqqim deg uḍris-nni n taɣect n Zeddak Mulud, d aderwic, akka tettwalim akka dagi, rriɣ-d s uzeggaɣ i anda ma yella. Yenna-yas deg umezwaru-nni, yenna-yas, ur yeẓri ansi i d-yekka, ur yecfi ansi d-iɛedda, yelḥa i usemmiḍ. Muqel dagi. I d-yekka, i d-iɛedda, i usemmiḍ. Mačči yiwet n twuri-nsen. Di tmezwura-agi, yezwar i umyag. Deg wis tlata-agi, yezwar i yisem. I laẓ, d isem. D aṭṭan i igan, d amyag, d amaɣun. Amek i d as-tecreḍ? D ddeɛwessu i t-yewten. Dagi yezwar i umyag. Ɣas ur yeɛǧib i yiwen. Ɣas ur yeɛǧib i yiwen. I yiwen d isem amḍan. Ikessar daɣen, ur yuksan ḥedd i t-yuɣen, dagi yezwar i umyag. Twalam talɣiwin-agi, mačči ala tigi i yellan, llant talɣiwin aṭas nniḍen, ad tent-id-nesqerdec akk yiwet yiwet. Tamezwarut, ad nemmeslay ɣef i yettwarun i yiman-is. Ur yenṭiḍ ɣer yiwen wawal, ur yeddukel netta d yiwen wawal nniḍen. Ad nemmeslay ɣef i tanzeɣt. I tanzeɣt-agi d acu? Yettwaru i yiman-is, tanzeɣt tzeggwir isem. Tagi d tawuri-ines. Tanzeɣt tzeggwir isem. I tanzeɣt ad yezwir i yisem. Ad wen-d-fkeɣ kra imedyaten. Amezwaru, yenna baba-s i mmi-s. Yenna baba-s i mmi-s. I-agi yezwar isem n mmi-s. Uran tabrat i Muḥend. Uran tabrat i Muḥend. Muḥend d isem. I Rabeḥ, tessneḍ-t? Twalam? I Rabeḥ, tessneḍ-t? Dagi daɣen tanzeɣt tezwar isem. I nekni, tessneḍ-aɣ? I nekni, tessneḍ-aɣ? Dagi, i-agi yezwar amqim. Twalam? Yezmer ad yezwir isem, ad yezwir amqim. Tanzeɣt, yettwaru i yiman-is. Amedya nniḍen, ma yella i d amassaɣ. I ad yuɣal d amassaɣ, ma yella yusa-d deg umkan n twinest neɣ deg yisem nniḍen. Ad wen-d-fkeɣ imedyaten. I amqim amassaɣ, deg umedya-agi, tamsirt i neɣra. I-agi d acu-t? Yettuɣal-d ɣef temsirt. Tamsirt i neɣra. D acu neɣra? Tamsirt. I-agi yusa-d deg umkan n temsirt. D argaz i sen-isawlen. Anwa i isawlen? D argaz. I-nni d amqim, yusa-d deg umkan n urgaz-nni. D argaz i sen-isawlen. Amek i kem-in-yufa? Amek i kem-in-yufa? Amek i kem-in-yufa? I-agi yettas-d deg umkan n tririt ɣef amek. Amek i kem-in-yufa? Yufa-kem-in tuḍneḍ, tzeɛfeḍ. Amek i kem-in-yufa? D amek-agi, d taɣara-agi, amek yella, amek i tt-in-yufa nettat. Amedya nniḍen, asmi d-usan, i sen-yenna. Asmi d-usan, i sen-yenna. I-agi daɣen d amqim amassaɣ, yusa-d deg umkan asmi d-usan merra. Awal-agi yakk, tawinest-agi akk tamecṭuḥt. Asmi d-usan, i yuɣal-d fell-as, i sen-yenna. Dagi d amqim amassaɣ yettwaru i yiman-is. Tanemmirt-nwen, ar tamsirt nniḍen, ma irad uxellaq.